hoy te voy a explicar tres integrales de funciones especiales, las cuales son muy usadas en matemáticas. La primera de ellas es la integral de logaritmo natural de x. Este es igual a x por el logaritmo natural de x menos x más una constante c. ¿Por qué es igual a esto? Porque si derivamos con respecto a x, x por el logaritmo natural de x menos x más la constante c, nos da que esto es igual, por propiedades de las derivadas, a la derivada de x por el logaritmo natural de x menos la derivada con respecto a x de x más la derivada con respecto a x de la constante. Y esto es igual, la derivada de un producto va a ser la derivada de x, que es 1 por logaritmo natural de x, más x por la derivada del logaritmo natural de x, que es 1 sobre x, menos la derivada de x, tenemos que es 1, más la derivada de una constante es 0. Y esto es igual al logaritmo natural de x más x por 1 sobre x nos da 1 menos 1 más 0, es decir, es igual al logaritmo natural de x. Entonces, x por logaritmo natural de x menos x más la constante es la antiderivada o la integral del logaritmo de x. Ahora veamos, la integral de e a la x de x. Esta es igual a ella misma, es decir, a e a la x más una constante c. ¿Por qué? Porque si derivamos con respecto a x, e a la x más una constante, nos da que esto es igual a la derivada con respecto a x de e a la x más la derivada con respecto a x de la constante. Y nosotros sabemos que la derivada de e a la x con respecto a x pues es igual a x, y la derivada de una constante es igual a 0. Es decir, esto es igual a e a la x. Y por último, la integral de a la x de x es igual a la x sobre el logaritmo natural de a más una constante c. ¿Por qué? Porque si derivamos este pedazo de acá, es decir, la derivada con respecto a x de a la x sobre el logaritmo natural de a más una constante c, esto nos da la derivada con respecto a x de a la x sobre el logaritmo natural de a más la derivada con respecto a x de la constante c, y esto es igual a la x por el logaritmo natural de a sobre el logaritmo natural de a más la derivada de la constante, pues esta ya sabemos que es igual a 0. Y esto es igual a la x más 0, es decir, es igual a la x. Por lo tanto, a la x sobre el logaritmo natural de a más la constante es la antiderivada de la función a a la x. Si, por ejemplo, nos piden que calculemos la integral de logaritmo natural de x más e a la x de x, pues tenemos que esta va a ser igual a la integral del logaritmo natural de x más la integral de e a la x de x. Y como ya las calculamos, tenemos que esto es igual a x por el logaritmo natural de x menos x más la integral de e a la x, que dijimos que es e a la x, más la constante c. O si, por ejemplo, nos piden que calculemos la integral de 5 por el logaritmo natural de x por propiedades de la integral, esto es igual a 5 veces el logaritmo natural de x. Y esto es igual a 5, calculamos la integral del logaritmo natural de x, que ya la sabemos, que es x por el logaritmo natural de x menos x más una constante. Operando tenemos que esto es igual a 5 por x por el logaritmo natural de x menos 5x más 5 por c nos da una constante, la cual la podemos llamar c sub 1.
El día de hoy aprendimos cómo calcular la integral del logaritmo natural de x, e a la x y a la x. En la próxima clase veremos las integrales de funciones hiperbólicas.